Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman YouTube semua, apa kabarnya? Semoga yang nonton video ini dalam keadaan sehat, dan yang sedang sakit semoga Allah beri kesabaran dan diberi petunjuk kesehatan, amin. Pada video kali ini saya akan berbagi tips cara mengolah kunyit untuk batu kering ya teman-teman ya. Kita ini menggunakan umbi kunyit seukuran 1 ibu jari yang sedang sakit ya teman-teman ya. Pertama-tama kita ini cuci, nanti setelah dicuci kita kupas ya, atau habis dikupas dicuci lagi tidak apa-apa ya teman-teman ya. Kita percepat saja pengupasannya biar teman-teman tidak bosan ya. Setelah dikupas, ini tidak semuanya karena kita hanya memakai seukuran 1 ibu jari ya, jadi separuhnya saja ya. Nanti yang separuh bisa untuk sore ya, ini buat pagi, yang separuh ini buat sorenya ya, karena kita membuatnya untuk pagi dan sore ya. Kunyit tadi yang seukuran 1 ibu jari teman-teman ya, kita langsung aja kita parut ya teman-teman ya. Ini sangat ampuh sekali untuk menyembuhkan, mengobati batu kering ya, bismillah ya. Pertama-tama kita parut kunyitnya seperti ini ya teman-teman ya. Kita percepat aja ya videonya ya, supaya teman-teman tidak bosan lagi ya. Kunyit ini sangat banyak sekali manfaatnya teman-teman ya. Salah satunya untuk menyembuhkan atau mengobati paru yang terlalu kering ya, batuk kering bisa ya, insya Allah ya teman-teman ya. Setelah kita parut seperti ini ya teman-teman ya, kita ambil aja 1 gelas parutannya tadi dan saringan ya teman-teman ya. Dan parutan yang kunyit tadi kita taruh di atas saringan itu ya teman-teman ya. Di atas gelas ada saringannya, kita taruh di situ. Seperti ini ya teman-teman, kita taruh seperti ini. Lanjut kita siapkan air ya, air matang ya teman-teman ya. Air hangat juga tidak apa-apa, air matang ya teman-teman. Kita taruh aja sekitar 3 sendok makan ya airnya ya. Jadi sangat kental ya ini teman-teman ya, sangat kental sekali, tidak banyak air ya. Setelah itu kita remas-remas, boleh sama tangan, boleh sama sendok juga nggak apa ya. Yang penting sari-sari kunyit tadi bisa larut ya ke dalam air ya. Jadi ini ramuannya ini sedikit sekali, kental ya teman-teman. Seperti ini ya, kita tekan-tekan sampai sari-sari kunyitnya ini keluar ya teman-teman ya. Setelah dirasa semua keluar ya teman-teman ya, langsung aja seperti ini. Kalau sudah seperti kental seperti ini ya, teman-teman bisa konsumsi ini pagi sama sore ya teman-teman ya. Konsumsi rutin pagi dan sore hari ya teman-teman ya. Insya Allah ramuan ini akan efektif sekali mengobati batuk kering ya, bismillah ya, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Apabila teman-teman menyukai video ini, jangan lupa bantu subscribe dan nyalakan loncengnya supaya teman-teman mendapatkan video bermanfaat selanjutnya. Assalamualaikum.